Uwuzohirahira agatera Uburundi, iyo ntambara azomenya ingene ayitanguye, ntazomenya ingene izo karavugwa. Murazi ko dufise umubanyi mu buraruko bw'igihugu cacu atatubaniye neza, akaba ubuho aguma duhigira aturitse urutoki ngo Burundi nibwo bumwononera mu mugambi wo kwihagira igihugu kibanyi ca Kongo. Ni nawe n'ubu adahengeshanya gushigikira abipfuriza inabo Burundi, ariko abimenye ko igihugu si icana, igihugu si abana. Uburundi ni igihugu kitavogerwa. Musabwa rero kuryamira amajanja, muri kanure mufatanije n'abajejwe intwaro n'abenegihugu bose. Ico tubemereye ni uko natwe urwo rugamba tuguma tugwiteguriye mu buryo bwose. Ndabamenyesha ko n'abenegihugu bose barikanuye. Uwuzohirahira agatera Uburundi, iyo ntambara azomenya ingene ayitanguye, ntazomenya ingene izohera. Mugabo ico nomubwira coco ni uko arahirwa abasenga iyo dusenga, ahandi hoho izoherera iwe, kuko Imana ntirenganya. Uyu munsi ntitwaje kuvuga intambara, twaje kunezeranwa namwe kuri uyu munsi usozera umwaka. Turifuza ko uwu mwaka buca twinjiramwo izo nzego zanyu zoja ku rundi rugero, zikaba koko inzego zikwiye, zikomeye, zifise ubushobozi bwo guhangana n'uwo wese yohirahira akazihangara. Dushaka ko izo nzego zanyu zirangwa n'ubwenge, ubumenyi, ubuhinga n'ubukerebutsi bijanye n'ibihe isi igezemwo.